Við lærum slóvakíska. Viðfangsefni dagsins, eldunaraðgerðir. Pripraviť. Undirbúa. Variť. Elda. Krájať. Skera. Nasekať. Saksa. Nakrájať na plátky. Sneiða. Ošúpať. Afhýða. Umyť. Þvo. Opláchnuť. Skóla. Osušiť. Þurrka. Uvariť. Sjóða. Vyprážať. Steikja. Piecť. Baka. Grilovať. Grilla. Pariť. Gufusjóða. Miešať. Hræra. Zmiešať. Blanda. Naliať. Hella. Pridať. Bæta við. Zohriať. Hita. Ochladiť. Kæla. Podávať. Bera fram. Ochutnať. Smakka. Ochutiť. Krydda. Scediť. Sía frá. Prikryť. Hylja. Piecť. Opláchnuť. Zohriať. Viltu muna þessu orða eilífu? Farðu á flaskartsluna.com og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.